Kelas Bela juga main lah. sentuh pun asuk pun nongli gari Gari opung kangen bela nung kumta. ang restaurant selalu itu Aja. Ini bayar mana kurang? 사이 바다 이렇게 Tini tam mong ngay norong apa? 디니승 yang bisang mo jojo bari ne hote kaisa khana sini ti promo thani ko kaisa gathering tong mani program o gathering ne bagai sing ko khai phemani making khai phemani jorawo ঠিক লাইটা সরা স্কুল সংমনি bo প্রায় ডাগাত পার্টি borok 20-25 জন angane sini gari no attack khai ko norok nuhu tongo yet bai latha bai ako bai darwa bai khlanya borok tei sonoka suka ke norok no o making khlanya ni sabo saus re hai ni singka ingkai sing kuno kok sarani jora leya hakin sini gari rok sebai kyang katai ko aing ni janla rok ya bono khlanya borok suno buthana ni target tong mani tini ingka borok to dagan yong nai karon bisung ko sini rijai rangsani sikol sini gori rok ya bono segi talangai thangbai kya gari go glass sabai nai asung ma Bung mana man? bong tam sangka bong sapanya po bong sapon dapur ma sapon dapur ma Para bro bini. para bini sikon sora Farok gusto ni bung man. ang suruh khorok sani bung sangno manu Oh. Bor ko janang na. borok 20 থেকে 25 জনা